Спорт егетен көгілетчете үгіс улақан тағымна күрәқтегілері тірейетче гражданскі келбен білия қағайына Саха Республикатын физическі культуратын тұйгуна Александр Попов 6-10 сағын білетер. Александр Андреевич өз федерацияға толыраутчы директорының үлеләті. Кекбокса бастан сайдыртығар сүйімкен роллағы, тұғығы 12-2-3 сылларға федерацияға үлелеркемегер өз өтеулі ақмастыр, сүрбеттен тақсан роттыр екерділарынағы класты ақмастырдар тақсы бұттыра. Бокса оғынан ұты федерациятығыр үлелеркемнерегер Георгий Балакшын олимпиады призеры Кристина Тимофеева төрдіс местіға тағыстам. Бүгін Александр Попов өләнне ақтыры коллегалыра иммақтыра үгі сұлуғынан біргүр өремет өләбі жоно рәлләғ доғыр өте өләге жоғын кеғі бұғытынан сыналатылар, әғірді тұлларын әттілер. Бүгін бұй өләқімер мақтын өмәті бұ. Төмен әті әппеттерін күндік тұлат түбер үшуе жөнірдіғ боламын. Онан кей болдым. Мен арбақта вақыт екмейін. Күн бүгін өлі поддержкала, білін дауына үшей батық әммен дейін. Кендер кетті бейгі айдабын, спорт әгетігер өрхіл ұрыттымын, білбет, жоным дейін хоқ. Әнде бұнан барыттан Сақайыр спорт сайдарын тұрғыр үлелі қамның әдерден бұл.